Meic guayna ta gaymei tingzin, Kaipouc Ravguangc rui aniu khang sei hei reyliangmei Sunday, November bu tuang gayna tiguang tanglou da the. Sei hei World Sunday School tuang tingmik ni the, kumna church kabam kathuicna khou aniu mi tuang tingmik hei observe swna bam e. Meic guayna khou sei tuang tingmik neihlamei World Sunday School tuang tingmik tuang suaihiam tei meic guayna khou tiiloumei sw kandiu. Heikumna sei aniu ni mi tuang related swmei tuang Bible bam akhatna heikumna alau nunc tuang panty khou aniu tabui nai cho twmei tuang lam khou tina aniu Bible bam khat kaneina pa patlana kaphian cham khou aniu khou sei hei Ravguangc tuang suaihiam gayna alau nunc tiilouna bam e kabam kathuicna khou. Heikumna mi kaguayna hei aniu khang sei suaihiam the khatni Ravguangc khou aniu ruina mi hei responsibility naimei aniu alau nunc khang ni daic liangmei akhat the twmei hei meic guayna sei thay chamlou da khou twna heikumna chamdanv guang e. Heikumna sei hei aniu sa bam kumna kandih khou alau nunc ta kasiamhmei twna samei hei khatni alau nunc ta kadai swna Christian phuam rui khatni church rui kasiamhloumei twna samei hei mpeyna kage nai e khatni responsibility hei daina aniu naina bammei tuang the. Kum tina sei World Sunday School Day hei kumna observe sw bam tuang e khatni church kathuic khou Sunday School tuang program hei sin thauna heikumna tat kei bammei tuang e. Heikumna asei ai ruina meic guayna le twna zauc nchamlou nimei tuang Bible bam hei Mark chapter 10, verses 13 to 16. Mark chapter 10, verses 13 to 16 tei meic guayna le twna kaphian nchamlou ni e. Heikumna ai ruina meic guayna khou pa patlou puni the. Mark chapter 10, verses 13 to 16. Jisu rui alau nthiammei nunc ta suaihiamloumei. Kumna Jisu rui kahilou khang meic nunc rui alau nthiammei nunc ta kakhou laguang khwan e, tiki ziap nunc rui kaniw ta mphut khwan e. Tiki Jisu rui mi tei how lana kaning mak khwan e. Kumna kamei rui ziap nunc khou tei sa e, Alau guay tei akhou guang kandiu, kaniw ta khamlou riu, kalam thu Ravguangc tuang guangcdic tei heikumhmei nunc khang e. Sadiang siakna ai rui nangniw khou samei e, thow puni alau nthiammei ganv khat kumcna Ravguangc tuang guangcdic ta laalou makpuimei tei rui mi khou tei kut zat ni tu hamh e. Kumna kamei rui alau nunc ta pam lana kaniw ruc khou baanv boulouna suaihiamlou the. Mi hei Ravguangc tuang ringhmei tuang lat the. Palou kamei khou khatni kinglou bammei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam tei tiiloumei sw diu. Aniu Ravguangc khou pumtan nei khou thuanc ku e. Hymdaihmei Ravguangc, nang tuang stream le zauzian rui sei ni aniu khang reymei November bu tuang Sunday gaymei tiilou the. Heikumna sei hei kandih kapumna tuang Sunday School tuang tingmik swna church church khou khatni kabam kabam khou observe swna bam e, khatni alau nunc tuang ministry khou kalumlou khang sei hei tat keyna bam e. Poubauhmei Ravguangc ta thuanc ku the. Sei aniu khang ni nang ruina kaganv gaymei tiilou datmei khang ta ntaw nang tuang latkaeng pa patlana aniu makum chamnamei ganv khou suaihiamlou o. Poubauhmei Ravguangc nang rui kachulou o. Jisu zanc khou nai e. Amen. Ntaw aniu ruina pa pat kamei tuang Bible bam khou tei how e. Mi khou thu Jisu Khrista ruina alau nunc ta mpeyna nzian e khatni kadanv e. Jisu Khrista ruina kalung khou alau nunc khang ningthukmei nai e. Khatni katuang plan khou alau nunc ta special swna lou bam e twmei how e. Ta Bible aniu ruina Mark chapter 10 verses 13 to 16 khou aniu ruina pa kei kamei kang tei aniu ruina santhiak thina how e. Mi khou thu kachiap nunc rui khatni meic baihmei nunc rui lau nunc ta tei kapui kapu rui phungc guangmei ganv khou Jisu Khrista ta tii kahilou nina, tii howlou nina, suaihiamlou nina phungc guangmei ganv khou thing bam khwan e. Heikummei tiki thu Jisu Khrista ruina tii guang o khatni mi kumhmei nac nunc khang tei the. Tingkauh kandih kasiamhloumei khatni mi kumhmei tuang alau nunc tuang lungning kumna riu kei lana bammei maansei nunc khang tei the, tingkauh kandih naina bammei twna salou kummei tei aniu rui how the, chu the. Heikumna sei aniu ruina alau nunc tuang panty khou church rui khatni Khristianmei tuang phuam rui aniu tabui talou nina cho, tabui dinclou nina cho twmei dui nana sei hei kalam point kathumhna sei hei ai kumna meic guayna le twna zauc cham ni e. Mi kiu thu aniu Khristianmei akhat swna, Khristian tuang phuam akhat swna hamhmei thei aniu church akhat swna alau nunc khou hei Jisu Khrista ruina lianloumei kumna khatni aniu panty khou experience swmei kumna alau nunc ta hei aniu reyliangmei khou aniu panty ruina kaniw khang lungclianlou nina de. Kaniw ta hei aniu ruina siamruai swlou rey nina de tw tuang the. Aniu ruina kaniw ta tei siamruai sw suina swlou khang nai e. Alau nunc guay ta khat khat ta maansei baihmei ta aniu chamv ta siamruai swlouna mi kumna kang khat khat ta siamruai swna lungc nina de twmei tei aniu lialou khang nai e. Kaneimei khruina kaniw khou chamcheilou khang nai e, Ravguangc tuang lam, Jisu Khrista tuang lam, khatni Bumaengh Nthanmei tuang lam, khatni baanchara tuang lam, khatni baihbaihmei tuang kandih khou mi guay ruina Ravguangc rui, Jisu Khrista rui, Bumaengh Nthanmei rui aniu tuang panty khou hei di kam nthuk e, hei di kam kaniw tuang importance nai e twmei tei aniu lialou khang kage nai e twmei kumna aniu tuang sei hei alau nunc khou lungclianlou nimei tuang tei the. Heikumna khat rui aniu hei alau nunc khou katiuloumei, alau nunc khou tina kaniw tuang important tei tithaylou nina e tw tuang e. Alau nunc hei nthukmei e, alau nunc hei kum ta nina de, kum sw nina de, nangniw mi kumhmei the, thuan daw guang nimei tuang kaitiang khatni leader sw re nimei, kandih sin nimei nunc the. Na kaniw khou ngam nai e, kaniw khou pumtan nai e, kaniw khou ningting nai e twmei tei Ravguangc rui tiguangmei tuang suaihiam de twmei tei kaniw khou aniu katiulou khang, khatni kaniw tuang nthukmei, kaniw tuang karit hei di kam society khou, aniu tuang phuamling khou, church khou, kailuang khou, kandih khou kaniw tuang karit hei di nthukmei nai e. Alau nunc hei important sw e, nangniw hei important swmei nunc the, nangniw hei kukmei nthukmei, kaman kukmei nunc e twmei tei aniu alau nunc khou katiulouna tithaylou khang kage nai e. Mi hei aniu church tuang khatni Christian phuam tuang responsibility aniu tuang thau daihmei the tw tuang e. Kumna point kaneimei khat ruina aniu alau nunc khou hei, Sunday school tuang alau nunc khou hei aniu ruina kaniw tuang ringbam lam ni heikumna tithaylou nimei kaganv the. Kaniw tuang ringbam lam, kaniw tuang panty lam, lungc guang nimei lam, lungc guangmei lam aniu chamlou khang nai the. Kumna ringhbam twna samei hei aniu Jisu Khrista khou na de. Phang nimei, Jisu Khrista khou lwmlou lana, aniu paap kuakloumei khatni aniu khang rui theilouna ringcthau dat kamei khatni suai mak aniu ta laa khang guang dat nimei pu the twmei tuang ta aniu kaniw tuang ringhbam tuang lam tei kumna kaniw Mi tei Jisu Khrista khou confess twna laalou e thei, kaipouc the twna laalou e thei, karavguangc the twna laalou e thei, tingsaeng zaeng ringcsuangmei panty laa tow the twmei nai the twmei tei aniu kaniw khou dinc than thiak thiaklou khang nai the. Mi kiu thu Acts chapter 4 verse 12 khou ni khe kumna sa e, mi tuang mbaanv kandih khou khatni tingpuk kandih namru khou hei, ganv khatna zanc khou sini ringh bam ta samei hei mak ge, Jisu Khrista na hamh makmei baihmei zanc hei mak ge, Ravguangc ruina tiiloumei ringh bam phang khang khatni tingkauh tatmei saeng khang twmei tei than thiak thena aniu how the. Hei di kumna sa Acts chapter 4 verse 12 khou taw samei lat bam e. Dincloumei tei kumna khatni John chapter 3 verse 16 khou hyloumei tei kumna aniu Sunday school tuang student nunc guay khou aniu dinc thanna kaniw tuang ringh bam lam tei aniu thaylou khang nai e, khatni Jisu Khrista khou kaniw hei aniu kaniw panty tei duanglou khang nai e, khatni kaniw tuang bumaengh tuang panty tuang lam khou tei aniu dinc thanna hei kumna dinclou khang nai e. Kalam thu kaniw hei non-Christian kummei tuang e, kata khou chu sa the. Lau nunc hei kaniw hei non-Christian kummei tuang e, aniu Christian kaikhunc khou puan batlou bam sini kaniw tuang panty hei, hei kumna ringh bam tuang lam khou, bumaengh tuang lam khou khatni guloumei tuang lam khou kaniw thay mak ge. Hei zaeng rui kaniw khou aniu dinclou khang aniu tuang thau daihmei the. Kathumhmei tuang point khou hei kumna kaniw hei Jisu Khrista tuang lam hei thanna dinclou khang nai, guloumei tuang lam hei, kaipouc Jisu Khrista aniu ta guloumei pu lam hei aniu kabah thei thanna dinclou khang nai. Mi thu Jisu rui nzianloumei, alau nunc ta Jisu rui ni nzian e, khatni Jisu Khrista khou ngam nai, Jisu Khrista khou tigaymei nai, khatni Jisu Khrista ruina pumtan tiilou e twmei hei. Heikumna aniu panty khou, maansei tuang panty khou khatni kandih namru khou lungc bam panty khou hei aniu Jisu Khrista hei hei di kam kung e, aniu kaipouc the, aniu kai guloumeipu the, baihmei mak khe twmei tei aniu thanna aniu dincloumei thau the. Aniu Christian phuam rui khatni Christian church rui aniu mi hei alau nunc khou, Sunday school tuang alau nunc khou thanna dinclou khang nai the. Aniu ruina Bible khou zauc tei how the, mi khou thu Psalm number 127 tuang verse 3 khou aniu rui zauc tei how puni. Alau nunc hei Ravguangc khou rui guangmei suaihiam ling e, khatni kaipat ling the, na hei kumna sa e. Hei zaeng rui aniu kaniw ta important tii ni nai, kaniw ta aniu thukna la ni nai, kalam thu Ravguangc tuang de, kaniw hei Ravguangc khou rui guangmei tuang e, alau nunc hei cham chammei tuang hamh mak ge. Kaniw ruina kandih hei sin dat puni, kaniw ruina church zaylou dat puni, kaniw ruina Christian phuam ta tii kazaylou dat puni, tii tha, tii kasiamhlou dat puni. Hei zaeng rui alau nunc hei mpeyna important sw e, mpeyna thuk e, mpeyna khang kaman kukmei e. Heikum tina Jisu Khrista ruina alau nunc ta khamlou rio, Don't hinder the children, twna heikumna sana bammei ta the. Hei zaeng rui sei hei aniu kaguay ni World Sunday School tuang tingmik khou hei, mi hei aniu thay lana, aniu kaina nunc ta khatni aniu tuang phuamling tuang fellowship tuang Sunday school student nunc, alau nunc kaguay ta hei aniu chamcheiloumei, aniu kata, kaniw ta simrui sw suina swloumei, khat khat ta kumna simrui sw ne na aniu tuang panty khou lungclialoumei mpeyna important sw the. Khatni aniu ringh bam tuang lam kaniw khou dinclouna ringh bam tiilou towloumei, khatni Jisu Khrista tuang lam thanna kaniw khou dincloumei, thukmei tei dincloumei, mi hei kungliangmei the. Aniu sei World Sunday School Day khou aniu ringcthau kaluai tu ra nimei, khatni aniu makumhna aniu thau mi nai ding e twmei tei aniu tat gut ta khang sei hei meic guayna khou tininglou towloumei tuang the. Pian kailou kummei khou, papatlou kummei khou, sa towlou kummei kaguayna khou, katiulou kummei khou tei Ravguangc hymdaihmei sw kaniw tho, Jisu zanc hymdaihmei sw kaniw tho. Amen.